Här President, Dir Dammen an Dir Hären, fir d'éischt wëll ech der Interpellantin, der Liz Braz, Merci soe fir dëse wichtege Sujet haut op den Ordre du jour vun der Chamber bruecht ze hunn. Ech wëll awer och jiddwerengem Merci soen, deem sech am Numm vun de jeeweilege Fraktiounen ausgedréckt huet, dass ech kuerz eriwwer war an de Finanzministère an och um Telefon war. Hätt näischt aus Onhéiflechkeet dermat ze dinn, mee vläicht kënnt eng weider Bank op Lëtzebuerg. Wait and see. De Finanz-, den Educatiounsminister huet mat Recht gesot, Bildung an de Finanzen ass wichteg fir mündeg Bierger ze kréien. Duerfir ass d'Finanzeducatioun wichteg fir d'Kanner. Mee mir wëllen net aus jiddwer Kand jonk Banker oder jonk Brokere maachen. Mir wëlle virun allem, dass d'Leit als Konsument richteg agéieren, dass d'Leit och virun allem, wéi de Claude Meisch ënnerstrach huet, mündeg Bierger ginn an enger Zäit, wou d'Kompetenzen ëmmer mussen an d'Luucht goen, well d'Finanzwelt vun Dag zu Dag ännert. Duerfir wëllt ech soen, dass een d'Finanzeducatioun net nëmmen op d'Kanner ka limitéieren, mee se incluéiert och d'Elteren, se incluéiert d'Schoul, se incluéiert d'Acteuren op der Finanzplaz an och d'Politik an ech géing souguer soen d'Medien, well d'Medien hunn och en Informatiounsoptrag an dësem Beräich. An duerfir géing ech meng Interventioun op 4 Saile baséieren. Dat éischt ass déi, Zousätzlech zu deem, wat de Claude Meisch als Bildungsminister gesot huet, ass et am Interessi vun eiser Land an och vun eiser Finanzplaz a vun dem Mehrwäert, deen eis Finanzplaz soll hunn, brauche mer och eng gutt Finanzbildung bei eise jonke Studéierenden. An duerfir sinn ech frou, dass d'Uni hir Masterstudiegäng an dem Finanzwelt, dass se déi wëllt weider ausbauen, dass d'Uni net hire Lehrauftrag als Forschung just gesäit, mee dass se virun allem och an deene Beräicher Finanzen, Assurancen weider Leit op Lëtzebuerg unzitt, fir Studiegäng ze maachen, mee se och an deene Beräicher ausbaut. Duerfir hu mer eng Chaire op der Lëtzebuerger Universitéit fir sougenannte Sustainable Finance, wat ass dat? Nohalteg Finanzen. An déi wäert och iwwer 27, wou den éischte Programm ausleeft, wäert déi weidergefouert ginn. Mir hunn eng Chaire op der Uni am sougenannte Private Assets. Mir hunn eng Chaire op der Uni an dem Aktuariat. An et ass och d'Demande vun dem Haut Comité de la place financière, well déi natierlech d'Leit, d'Talenter brauchen, fir op der Finanzplaz ze schaffen, fir dass de gesamte Finanzberäich, dass dee weider ausgebaut gëtt. An ech sinn och frou, an ech soen och do op dëser Plaz Merci, dass niewent deenen Zouwendungen, déi souwisou iwwert d'Uni kommen, dass niewent deene speziellen Zouwendungen, déi iwwert de Budget vun dem, an dësem Fall Finanzministère kommen, Och de Privatsecteur selwer, dat ass d'Bankenassociatioun, dat ass d'ALFI, d'Associatioun vun de Fongen, grad ewéi den Assurancesecteur selwer mat dës Finanzchaire finanzéieren, am Sënn vun der Finanzplaz, mee am Sënn och virun allem fir Talenter op Lëtzebuerg ze kréien. Déi zweete Sail, déi ech wëll uschwätzen, ass déi eng nei national Strategie fir d'Finanzbildung. Den Educatiounsminister ass do dorobber opgaang. Jo, d'Regierung engagéiert sech do derzou. D'Regierung ass och der Meenung, dass déi muss adaptéiert ginn. Déi lescht Finanzstrategie datéiert vun 2015. A wéi ech virdru gesot hunn, Digitaliséierung am Fintech-Beräich, kënschtlech Intelligenz, Kryptoaktiva, Impaktfinanzéierung, Cybersécherheet, ech mengen dat, Bedruchsmaschen, Am wäiteste Sënn vum Wuert. Dat war net esou ausgeprägt 2015, dat heescht virun virun 10 Joer, wéi dat haut ass. An duerfir musse mer och nei Äntwerten an deem Beräich ginn. An ech sinn och ganz d'accord dermadder, dass déi onofhängeg Iwwerwaachungskommissioun vun de Finanzen, dat ass d'Finanzopsicht, nämlech d'Commission de la surveillance du secteur financier, dass déi eng verdéiwend a verbreedend Roll do muss spillen. Si ass déi, déi am beschte plazéiert ass, déi ze maachen. Hiren Direkter, hiren Direkter, Generaldirekter, de Claude Marx, ass extrem engagéiert do dran. E war selwer mat mir d'lescht Joer an dëst Joer an eng Primärschoulsklass, ech soen ëmmer fënneft Schouljoer, wat ass dat, Cycle 4 eent, he? 4 eent, d'lescht Kéier ware mer um Cents, dëst Joer zu Stro, dëst Joer zu Stroossen. An déi jonk Leit, déi jonk Leit, déi sinn an deem Alter schonns extrem verséiert, wat et alles gëtt an deem Beräich fir ze bezuelen. A si interesséieren sech och dodrunner. Duerfir sinn Initiative wéi Lëtzfin, Let's Fin, aner Initiative wéi Appen Money Odyssey, Financial Game for Life, dass ee spillend deene Jonken, och mat Kreditsimulatiounen, wat dat beinhalt, dass dat net nëmme Suen ass, déi ee kritt, mee dass een och Sue muss zréckbezuelen, fannen ech, dass se extrem gutt Aarbecht zesumme mat dem Secteur op deem Plang leeschten. A si sinn net nëmmen, maachen dat vun hirer Funktioun aus, mee se maachen et virun allem och mat Motivatioun an och fir déi jonk Leit ze begeeschteren. Lo sot Der, wéi soll dat da bezuelt ginn? Dir wësst, dass d'CSSF, dat heescht d'Finanzopsicht, dass déi haaptsächlech funktionéiert mat Contributiounen aus dem Secteur. An den David den David Wagner huet virdrun eppes Richteges gesot, dat däerf net an eng Richtung tendéieren. Duerfir sinn ech der Meenung, dass zousätzlech zu deem Budget, deen d'CSSF souwisou vu sech huet, dass et net verbueden ass, dass den öffentleche Budget, nämlech de Statsbudget, eppes zousätzlech gëtt, fir, wéi dat an enger vun deene Motioune gefrot ass, eng sougenannte Finanzschoul opzeriichten, fir déi Finanzbildung ze maachen, an dass een net seet, mä da kënnen d'Banken dat finanzéieren, well da soen d'Banke soss, a fir ze évitéieren, dass d'Banke géinge soen, mä wa mir et finanzéieren, da hätte mer och gären, dass mer den Inhalt do mat préifen. Ech mengen, dass se dat net maachen, mee et ass méi transparent, wa mer soen, mir ginn als öffentleche Budget, gi mer an deem Sënn, bedeelege mer eis. Déi véierte Sail, dat ass déi vun der sougenannter Finanzbildung an d'Verdéiwung vun der Spuer an Investitiounsunioun. Dat hutt Der ganz richteg, et ass net u mir, Madame Braz, fir dat ze bewäerten, mee ech deelen dat, wat Der dozou gesot hutt vun der Kapitalmaartunioun. Dat ass effektiv an deene Berichter vu Letta an Draghi, fréier italienesch Premieren, ass dat no vir bruecht ginn. Just, et geet méi wéi ëm 800 Milliounen, déi mussen zousätzlech, mee 800 Milliarden, déi pro Joer, jo, pro Joer, et war esou gewësst Raunen, wéi Der dee Chiffer gesot hutt, 800 Milliarde wou um zousätzleche Privatmarché muss Kapital opbruecht ginn, fir datt déi europäesch Wirtschaft méi kompetitiv ass an datt se och mat aneren, wéi zum Beispill den Amerikaner oder am asiatesche Raum, kënne mathalen. Selbstverständlech hutt Der do den Nol getraff, well déi Idee, déi deelen ech zu 100 Prozent. Wat ass de Kär do dovunner? De Kär do dovunner ass deen ze soen, dass enorm Depote bei de Banke leien, déi sinn natierlech méi grouss ginn, wou elo d'Zënsen héich waren, an dass déi Depoten eigentlech schlafend sinn. Dat heescht, dass se net genotzt gi fir de Wirtschaftsopschwong, dass se net genotzt gi fir um Niveau vun der Industrie, fir um Niveau vun de Kleng a Mëttelbetriber dat néidegt Kapital zousätzlech zu deenen öffentleche Suen an zu deem Kapital, wat vun deenen, an och Benefisser, déi vun deene Betriber generéiert ginn, fir dat zousätzlech ze mobiliséieren. Well wou hu mer dee groussen, soen, Problem? Um Niveau vun der Kompetitivitéit par rapport zu de Vereenegte Staate vun Amerika. Bei eis gëtt de Gros 80, 20 iwwer Bankfinanzement gemaach. A mat Recht sot Der, net jiddwer een, och net jiddwer Entreprise kritt dat geléint, wat se mengt, se misst hunn, fir hire Projet duerchzezéien. Bei den Amerikaner ass et just ëmgedréint. Do gëtt 20 Prozent vun de Banke gemaach an de Rescht gëtt geschitt iwwert sougenannte Mobiliséierung vu Privatkapital. A fir dat ëmzedréinen, muss een en Deel vun deene Suen, déi als Depoten do sinn, déi schlafend do sinn, muss een déi méi aktivéieren, fir dass se der Wirtschaft zegutt kommen. An dann, dat ass déi mëttelfristeg Zilsetzung, an dann déi längerfristeg Zilsetzung, wat ass déi? dass déi Rendementen fir d'Leit erëm zréckkommen an domadder och gehollef gëtt, fir hir Pensiounen iwwert den zweeten an drëtt Sail an d'Lut ze setzen. Dat ass déi Idee, déi do derhannert ass, an ech kann Iech doran nëmmen ënnerstëtzen. Dann hat Der e fënnefte Punkt, ech maachen dat e bëssen am Telegrammstil, wat bleiwen nach 8 Minutten. E fënnefte Punkt war dee vun der Gender-Problematik. Dat hutt Der mat afléisse gelooss. Dat heescht, wéi wäit ass de Sexe sous-représenté, soll dee méi an der Finanzwelt mat agebonne ginn? Ech kann Iech hei déi leschte Chifferen nennen. Mir hunn Op der Finanzplaz hu mer, wéi Dir dat richteg gesot, hu mer e sougenannte Finanzcharter geschaaft. Dat heescht, dass eng Rei vu Banke, vu Finanzdéngschtleeschter sech zesummegeschloss hunn a fir ze soen, mir wëllen der Genderproblematik méi nokommen. Selbstverständlech fir an dësem Fall meeschtens Fraen méi ze ënnerstëtzen, fir sech um Niveau vun der Finanzwelt erëmzefannen. Mee virun allem ass dat och e groussen Deel vun engem sougenannten Gender Action Plan, dee mer gemaach hunn d'lescht Joer, richteg opgesat, wou mëttlerweil 78, 78 Finanzinstitutioune vun der Finanzplaz Lëtzebuerg sech dozou engagéiert hunn. Si hu sech engagéiert, fir de Sexe sous-représenté, meeschtens sinn dat, dat sinn d'Fraen, fir déi no vir ze bréngen. Ech wëll awer och soen, um Niveau vun den Zuelen, dass mer praktesch eng Fifty-fifty Repartitioun hu vu Fraen, déi um Niveau vun der Lëtzebuerger Finanzplaz schaffen. Mee Dir hutt mat Recht gesot, do wou et happert, ass um Niveau vun de führenden a leedende Funktiounen. Mir hunn zum Beispill um Senior Management hu mer nach 30 Prozent vu Fraen, déi do representéiert sinn, an an de Conseils d'administrationen si mer bei 29,8 Prozent. Mir sinn awer vun 2023 op 2024 vu 27 op 29,8 Prozent an d'Lut gaangen. Ech wëll dodranner soen, sot Der, wat ass dann dee Gender Finance Action Plan? Mä et sinn haaptsächlech zwou Saachen dran. Dat ass éischtens e Mentorship, dass Fraen vum jonken Antrëtt an d'Beruffswelt begleet gi vun erfahrene Leit, fir dass se an hire jeeweilege Finanzinstitutiounen de Wee vun der Karriärsleeder no uewe kréien. Dann ass awer virun allem och Engagementer, fir um Niveau vun de führende Positioune vun deene jeeweilege Finanzinstituter méi Représentatioun vun de Fraen an dësem Fall ze hunn. An ech kann, jo, dat kann ech haut soen, well mir haten net méi spéit wéi de leschte Freideg am Regierungsrot eng Direktiv op dem Ordre du jour, déi kënnt dann, oder déi kënnt deemnächst an d'Chamber, dass an de Conseils d'administrationë vun de cotéierte Gesellschaften, dass do een Drëttel de Sexe sous-représenté dran oder muss représentéiert sinn. Nach eng Kéier, dat ass cotéiert Gesellschaften, déi zu Lëtzebuerg hire Siège statutaire hunn. Do muss um Niveau vun de Verwaltungsréit muss do een Drëttel vun de Fraen dran sinn. Dann ass de Punkt, ech wëll dat direkt maachen, Dir hutt eng vun de Motiounen, also Jo zu der Finanzschoul, Jo zu enger Strategie oder enger erneierter Strategie vun der Finanzeducatioun. An dann ass jo déi Fro, Wéi ass et mat dem nationale Kreditregëster? De Regierungsprogramm, soen ech ganz kloer, gesäit keen nationale Kreditregëster vir. D'Madame Adehm hat an hirem Budgetsrapport déi Idee ugeschnidden. Ech géing haut Folgendes soen, Mir mussen op eppes oppassen, Dir hutt dat, déi Zuele genannt, dass d'Leit besonnesch um Niveau vun den Immobiliekreditter eng héich Verscholdung zu Lëtzebuerg hunn. Dat ass richteg. Muss een awer déi méi héich Verscholdung an absolutten Zuele muss een och ab deene méi héije Méiglechkeete vum Remboursement zesummesetzen. Firwat heescht dat? Mee dat heescht, dass zu Lëtzebuerg och d'Gehälter par rapport zum Ausland méi héich sinn. Dat heescht, do muss een eng gewësse Relatioun schafen. Ech hunn och gefrot um sougenannte Comité du risque systémique, dat ass en Organ, dat sëtzt sech zesummen aus dem Finanzminister, deen dat presidéiert, den CSSF, an der Zentralbank, an déi analyséiere periodesch, all zwee, dräi Méint, wéi d'Situatioun um Niveau vun de Riske vun onser Finanzwelt ass. Contrairement zu deem, wat ee géing menge bei héijen Zënsen, ass den Taux vun de Non-performing loans, dat heescht vun deene Kreditter, déi vun Haushalter net kënnen zréckbezuelen, ass deen awer verhältnisméisseg net iwwerméisseg héich. Deen ass 2024 bei 2,2 Prozent, dee war virun der Unzéie vun den Zënse louch dee bei 1,5 Prozent. Lo sot Der, déi 2,2 Prozent ass nach ëmmer ze vill. Ech mengen trotzdem, dass bei de Banken, och heiansdo zum Leedwese vu jonke Leit, déi sech wëllen en Eegenheem uschafen, awer déi néideg Virsiichtsmaassname getraff ginn, fir dass den Dossier genaustens gekuckt gëtt a gekuckt gëtt, kënnen déi Leit och bei méi héijen Zënsen, kënnen déi hire Kredit weider bezuelen. Eng traditionell Fauschtregel, wou op der Bankeplaz applizéiert gëtt, dat ass, et gëtt gekuckt, wat ass den aktuellen Taux, dee se festleeën, an da gëtt gekuckt, kënnen se och 2% méi héich Zënsen, kënnen se och dann nach d'Mensualitéite rembourséieren. Soudass ech mengen, dass um Niveau vun den Immobiliekreditter dat ënner Kontroll ass. Wéi dat bei de sougenannte Konsumkreditter ass, weess ech net. Do wëll ech awer ganz kloer soen, Ech soen dat a mengem perséinlechen Numm, mir mussen och oppassen, dass mer net duerch ze vill Transparenz um Niveau vun de Kreditter, an dat si besonnesch d'Konsumkreditter, d'Leit vläicht vun der Lëtzebuerger Finanzplaz ewechdrécken an dass en déi sech als Konsumenten da bemol erëmfannen am noen Ausland, wou de Schutz vun dem Konsument vläicht manner grouss ass wéi dat zu Lëtzebuerg ass. An duerfir, Madame Braz, géing ech Iech eng proaktiv Approche suggéréieren. Ech engagéiere mech, ech hunn och Récksprooch gehat de Moie mam President vun eiser lëtzebuergescher Zentralbank an ech hat och Récksprooch mam Generaldirekter vun der CSSF. Ech géing mech engagéieren, Viraarbechten ze leeschten. Mat Piste vu Reflexiounen, wéi een eng national Kreditregëschter kënnt opstellen. Dee Kreditregëschter, dee misst ugesidelt ginn, entweder bei der CSSF oder bei der Zentralbank, also net e Gremium à part, näischt esou wéi déi däitsch Schufa. Ech géif déi Pisten der Finanzkommissioun oder der Chamber mat hinnen zesummen le moment venu virleeën. Mee ech soen awer, ech engagéiere mech net am Numm vun der Regierung, well et och net am Regierungsprogramm virgesinn ass, virun Enn vun dëser Legislaturperiod e Projet de loi ze déposéieren iwwert d'Aféierung vun engem sougenannte Kreditregëschter. Dat ass dann Aufgab vun enger nächster Regierung, well eng Rei vun Iwwerleeungen do musse mat afléissen, Wéi wäit spillt do e Bankgeheimnis? Wat sinn d'Vir an d'Nodeeler? A wéi wäit assuréieren ech och déi néideg Protektioun vun den eenzelne Leit? Well ech hat virdru mat dem Bildungsminister do driwwer rieds, Länner, déi, wéi Däitschland, déi 80 Milliounen Awunner hunn, do gesäit dat sech bëssen aneschtes un wéi e Land mat 650.000 oder 675.000 Awunner. Also nach eng Kéier am Résumé, Ech engagéiere mech, Pisten op den Dësch ze leeën, wéi een esou eppes kënnt bewerkstelligen, zesumme mat der Zentralbank, zesumme mat der CSSF. Mir kommen och dann an d'Chamber, fir déi Pisten ze presentéieren, an dann ass dat un der Chamber, vläicht un enger nächster Regierung, fir ze soen, wëlle mer dat an engem Projet de loi maachen oder net. Mee dann ass zumindest déi Viraarbecht ass déi geleescht, well, wat Der mat Recht sot, mir sinn ee vun deene wéinege Länner, wou esou e Kreditregëschter net nach fonctionnéiert, sachant bien, dass mer och ee vun deene wéinege Länner sinn, wou mer och zum Schutz vum Bierger nach e Bankgeheimnis hunn. Ech mengen, dat war elo eng Punktlandung an der Zäit. Ob se inhaltlech eng Punktlandung, weess ech net, war. A fir de Rescht stinn ech selbstverständlech Äre Froen zur Verfügung. Merci.